Bienvenidos al canal. Hola a todos. Bueno, en este día vamos a navegar en mis navadoras y secadoras. ¿Ya? Bueno, vamos a empezar primero con la secadora. Es una secadora Team Wash de marca Engie. Miren. Es Engie Mini Team Wash. Bueno, yo voy a poner una ropa. Ya regreso. Bueno, la ropa que voy a poner es esta. Porque esta está mojada. Miren, mi mano está mojada. Bueno, vamos a ponerlo acá. Vamos a ponerlo. Bueno, como ya hemos puesto esto. Pero voy a hacer, no sé, para que no. Vamos a. Esperen, chicos, que voy a conectar la lavadora. Ya. Vamos a encender. ¿Ok? Ya no hemos encendido. Bueno, yo voy a colocar 24 minutos para que se ponga seco. Muy seco. 24 minutos. Spray. Ya tenemos spray. Ya está que seca. Ya está que seca la ropa. Bueno, vamos a seguir con la siguiente lavadora. Bueno, ahora como ya se está secando. Ahora vamos a vigilar la otra lavadora. Esperen. Bueno, la siguiente lavadora es esta. Es una Engie también, Direct Drive. Voy a colocar unas prendas. Esperen, voy a colocar las prendas, ¿ya? Así. Coloco. Es mucho que tengo que navegar, chicos. Hoy es un día de navegar. Ok. Ya hemos colocado una ropa. Y ahora como hemos colocado una ropa, yo le voy a darle de spray para que comience a navegar. Ya ustedes saben que se le da inicio y ya comienza a navegar. Bueno, vamos a comenzar. Vamos a colocarle también un poco de detergente. Ahí va. Detergente. Downy. Ahí va el Downy. Ya, vamos a encender la lavadora. Ya. Y le vamos a colocar en tiempo, ya. Que yo quiero. Yo le voy a colocar descarga de permitido. Ese sí creo que voy a colocar. Siendo. Ya, bueno. Ya esto es lo que le voy a colocar en mi banda. Bueno, están las lentes en inglés. Ya. Yo voy a poner las toallas. Ya. Así. Yo. Entonces, vamos a girar el temporizador. Ahí está. Puedo programar así que también con celular. Ponemos. Vamos a poner a Smart Mode. Play. Pero vamos a poner un set de juego normal. Yo soy normal. Ya. Bueno. Ahí está. Bueno, ya está comenzando a navegar. Tiempo 39. Bueno, perdón, el tiempo 59. Ahí está. Miren cómo nada, miren chicos. Bueno, está encensado. Pueden ver. Bueno, ahí está. Yo no voy a dejarlo que nave. Ahorita está en el ciclo de lavado, como pueden ver. ¿Ya? Bueno. Entonces ya va a comenzar a navegar.
29 minutos va a durar la lavadora. ¿Ok? Bueno. Está... ¿Ya que se llena? Está llenándose. Bueno, vamos a seguir con las siguientes lavadoras. Bueno, yo aquí tengo otra lavadora. ¿Ya? Esperen que voy a traer unas medias. Esperen un rato, ¿ya? Dame un minuto. Ya, estamos acá. Vamos a colocar... Es una Consum. Lavadora marca Consum. Colocar la ropa. Va. Vamos a poner ciclo. Lavado. Vamos a poner día a día. Porque yo lavo siempre todos los días. Vamos a poner día a día. Esperen, déjame poner el día a día. Esperen. Ya. Bueno, ya he puesto día a día. Sigue llenando una lavadora. Ahí está. Bueno, vamos a... nivel de agua. Yo quiero... 1. Nivel de agua 1. De agua. Ya. Stark. Ah, esperen, antes de darle play hay que colocar el detergente y el Downy. Porque si no he hecho... Porque el detergente y Downy no lo he hecho aquí Rivas. Está empezando. A ver cómo va la lavadora. Antes de darle play. A ver cómo va. A ver. Weird Force, mire. Está. Ok, está cayendo. Bueno, vamos a darle play también a la otra. Darle play. Ok. Está cayendo. Bien. Que ingresa en agua. Bueno, yo aprendí todas las lavadoras. Ah, miren, ya saqué lava. Ya saqué lava, chicos. Ya está en el ciclo de lavado. Les voy a observar para que vean. Les voy a enseñar la imagen bien para que vean cómo lava. Bueno, es de verdad muy divertido. Se ve cómo va en la secadora. A ver. Secadora. Miren. Ya está a punto de acabar. Y bueno. Uy, está caliente. Bueno. Ahí va la secadora secándose. Bueno, vamos a ver cómo va vigilando más flores. Bueno, vamos. Acá. Sigue llenando. Miren. Está que llena. Bueno, vamos a ver cómo va la lavadora. La otra. Bueno, ahí está que lava. Sigue lavando. Bueno, me gusta el movimiento como lava, chicos. Bueno, seguimos. Ahí está. Nivel 1. También este está en nivel 1. Les voy a mostrar. Este está en nivel 1 también, miren. Está que llena. ¿Ven? Bueno, está que llena. Seguimos explorando las lavadoras. Ahí está. Está en la lavadora. Bueno, vamos a ver cómo va la secadora. Ya no vemos la lavadora. A ver cómo va la secadora.
Miren, ya faltan son unos 5 minutos. Bueno, unos 5 o 6 minutos y ya termina de secar. Está en la ropa. Se está secándose. Está un poco caliente, chicos. Bueno, se va a secar. Seguimos viendo las lavadoras. Bueno, me encanta cómo andaba la lavadora. De verdad me encanta. Bueno, vamos a ver cómo va la otra. A ver, porque ya puede ser que ya se hayan... Siguen llenando todavía. Ahí está. Ok, bueno, se está que se llena. Uy, se mojó un poco el cartón. Esperen. ¿Está? Yo puse una... Bueno, vamos a ver cómo va la otra. Ok. Bueno, vamos a seguir viendo más lavadoras y secadoras. También cómo van secando y lavando una ropa. ¿Ya? Vamos a ver cómo va. Vamos a ver la lavadora de acá. Aunque ya está nueva. Bueno, vamos a seguir investigando más lavadoras porque todavía no hemos terminado. Vamos a ver esta. Vamos a ver. Ahí va. Faltan 3 minutos para que termine la secadora. Ok, ya acabó. Y acá está la ropa limpia. Ok, está seca. Bueno, vamos a ponerla. Vamos a ponerla ahí. Yo no puse. Saber cómo sigue la lavadora.
Ok, ahí está nevando. Bueno, seguimos viendo cómo va nevando nuestra nevadora. Bueno, ahí está. Está nevando. Está nevando. Bueno, en este ya no uso porque ya no lo uso porque ya está, ya no sé qué en la ropa. Bueno, vamos a seguir viendo más las nevadoras. Ok, ya está que llena. Está que llena la nevadora. Está llenando. Ahí ven. Bueno, se está que se llena para otra vez. Se va a llenar. Bueno, la lavadora al consum ya se va a botar en agua. Claro, como Félix no mata solo los coyotes. Claro, con razón. Claro, con razón. Ok, bueno, ahí está que bota en agua también está. La lavadora. Se ve cómo va esto. Esta ya está centrifugando. Se ve cómo va. Ok, bueno, ya está. Este ya está que centrifuga. A ver este. Ya está que centrifuga. Vamos a ver cómo va. Está en 10 minutos. Ok. Bueno, ya está que centrifuga. La lavadora. Vamos a ver cómo va esta. También ya está que centrifuga. Miren. Ya de tener de girar la lavadora al consum. Ok, ya terminó la lavadora al consum.
¿De qué no pongo en la secadora, chicos? Ok, yo no voy a poner en la secadora, ¿ya? Ponen ahorita. Esperen. Esperen. Esperen un rato, chicos, ¿ya? Ya. Vamos. Compañeros. Vamos a ponerla. Encendemos. 5 minutos. Y play. Bueno, ya está que seca. Vamos a vigilar esta. Ok. Ya está comenzando a hacer el objeto spray. Está cayendo. Ustedes saben que si hacemos algo, lo hacemos los tres. Bueno, ya está que en juego la navadura va a centrifugar, chicos. Bueno, vamos a ver cómo van a sacar, ¿ya? Vamos. Ok, ahí va. Hasta que seca. Bueno, vamos a ver cómo va la otra. Ya llegó al ciclo de centrifugado. Bueno, dice que centrifuga en la navadura. Bueno, ya puse a secar la medio porque ya ha terminado la secadura. Solo queda un minuto para la navadura. Está. Se va a girar la secadora que ya terminó. Mira. Ahí está. Por allá en el fondo está. Bueno. Ahí están las medias. Acá están las medias, mira. Ya. Bueno. Vamos a ver cómo va la otra. Ok, ya se está deteniendo la navadura. Ok, ya acabó de navar la navadora. Bueno, vamos a ponerla medio. Ponerla acá. Secarla. Ya, vamos a encender.
girar el temporizador. Le ponemos en 1 minuto nada más. Play. A ver cómo va a secar. También. Listo. Bueno. Me gusta como no van a estar los chicos. Bueno chicos. Ya hemos llegado a un final. Bueno, ya se está secando la ropa. Bueno. Vamos a ver qué hace. Bueno, también ya terminó una secadora. Bueno, ya hemos llegado al fin del video. Hemos completado toda el mundo de la lavandería. Bueno, entonces ya recuerden lo que le dije en los videos. Suscribirse, darle like. Ustedes ya saben, los que le dije en los videos anteriores que hicimos en mi canal. Bueno, adiós.